Үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн биһиги күндү тапталлаах эрэллээх көрөөччүлэрбит сайыҥҥы өссө биир олус диэн элбэҕи эрэннэрэр үтүөкэн күн үүннэ. Биһиги бүгүҥҥү тиэргэн биэрии оптуорунньуктааҕы таһаарытын дьэ хантан хаҕылыылларый, кимнээххэ кэлэн олороллор тураллара буолуой диэн ыйытыы үөскүүр буоллаҕына биһиги этэбит. Ыалдьытымсах саха ыалыгар, маанылаах ыалыгар Елизавета Степановна Филиппова уонна Яков Егорович Филипповтар дьиэ кэргэттэригэр биһиги биһиги ыалдьыт быһыытынан кэллибит. Баһаалыста бүгүҥҥү биэриибит кинилэргэ ананан ананар. Ол курдук дьэ бу бэрт харысхаллаах уонна олус интэриэһинэй олбуордаах. Баһаалыста киириэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Здорово. Здорово. Дьэ, бүгүн биһиги эппиппитин курдук дьэ Филипповтар дьиэ кэргэттэригэр кинилэр тиэргэннэрин, олбуордарын туһунан кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэр аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp-пыт төлөпүөнэ 894 279 22 62 диэн буолар. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Яков Егорович эйиттэн таһалыыр булахпыт. Дьэ, бу хас сыллаахтан бу тиэргэҥҥэ олохсуйан киирбиккитий баһаалса кэпсээр. Так, биһиги оттон хэттүүнү сылтан 2 тыһыынча биир сылга дылы Орто Халымаҕа 30 сыл устата үлэлээбиппит. Онтон бу Хатаска оччотооҕу хаасыт министерствотынан уонна Михаил Ефимович инициативатынан агрогородок диэн тутуллубута. Ол онно ол били тыа хаһаайыстыбатыгар уһуннук үлэлээбит дьоннорго ол дьиэлэри биэрбиттэрэ. Онно ол миэхэ биһиэхэ бу хоту сиргэ уһуннук үлэлээтигит диэн бу дьиэни биэрбиттэрэ. Бу дьиэ биһиги 2 тыһыынча сыллааҕы киирбиппит. Онтон дьэ ол бу тиэргэммитин онтон оҥостон баччааҥы да олоробут. Билигин даҕаны хиитэликтиэххэ Ылай хаҥаттан хаҥа тутуулар диye. То мин көрөрбүнэ оло бір бааччы киһи биле хахы ыала былааннанан оҥостор дьиэлэри тутулара бартаттан бар кэриэтэ. Дьэтон хаһайка быһыытынан Хибэкки Елизавета Степановна наһаа элбэх. Аха, дьэ, кэпсээр пожалуйста. Бу хатыҥнары кытары бэйэҕит бу 2 тыһыынча 2 сыллаах кэлэн бараҥҥыт олордубут хатыҥнаргыт лаглай наһаа дулааппыттар үчүгэй баай көрөргө. Так, биһиги де хоту олорбут буоламмыт бу манна кэлэрбитигэр сибэкки үүннэриэхпин, оту маһы үүннэриэхпин туох да хүллээҕим баҕарбыппыт онно кэлээт даҕаны аан бастакынан бу үүнэн турар оппутун маспытын хатыҥнарбытын аха бу декоративнай мастары бартын улардан барбыппыт. Те уонна халымаҕа олорор кэммэрде онно түргэнник били тымныйар буолан дьиэ иһигэр сибэккилэр үүннэрэр этим. Аны манна кэлиэхпит тылы бу тэлгэһэбин наар сибэккиннэн отта киэргэтэ сатыыбыт төһө. Бэйэм сөбүлүүр сибэккилэрбин үүннэрэбин основном. Курдук онон бу маннык сибэккилээх оттоох мастаах буоллаҕына киһи хайын дуоһуйа сынньанар. Оннука. Чаттан хааман иһиэҕиҥ. Дьэрэ бу диэки тутатына киирээппитин кытары биһиэҕиттэн бу икки дьиэ. Бу ыччаттар дьиэлэрэ. Бу буоллаҕынан улахан уолбутугар Евгенийга бары бииргэ олороорубут туппуппут. Папата оҥорор хайыыр. Халма олорорбутугар мен наха улахан дьиэни туппута бу Яков Егорович. Манна кэлэн баран бу уолбутугар тутан аны бары уолбут саха булка үлэлиир, кийиит эмиэ финансист үөрэхтээх. Аны бу биир тэлгэһэ олорорбут биһиэхэ наһаа үчүгэй. Бу бэйэлэригэр сөптөөх дьиэ. 2 тыһыынча 15-кэ киирбитэ. 2 тыһыынча 15 сыллаахха. Тутуллан киирбит дьиэ. Олус интэриэһинэй. Ота бу дьэ кованнай дьэ араас дьэрэкээн, араас бу толкуйдартан тахсар бу туох диэн буолар бу хачыал диэн буолар да кии хынньанар сирэ. Гамак диэн ну это маҕаһыыннарга тыланар ону только мин бэйэм баҕабынан бу арыы уларытан били туохтан бу бэйэбитигэр хэптээхынан манна элбэх буолан биһиги төһө баҕарар киһи батар олорон эрэ сынньанабыт кинигэ дааҕыахха сөп сайын үксүн киһи тэлгэһэҕэ сылдьар үүнээйилэрбитин көрөбүт маспытын көрөбүт ону хайа диэки хааһыран эрэр дьоннор быһыытынан биһи хайа диэки хайыстыбыт да миэхэ сынньанар бэйэбэр хэптээх туохтары Киэҥ куоҥ үчүгэй холобура хаһыы да буолан олороххо сөбү дьиэ кэргэннээн бүттүү элбэх буолан оҕолуун уруулуун бары сиэннэрбит даҕаны манна олорон кинигэ оонньууллар журнал ааҕарга кинигэ ааҕарга журнал көрөргө хаҥа көрдүм манныгын аһаан тириһэни бу бартын ким дьэ уран Бу тарбахтарынан манна наһаа оҥорор үчүгэй мин маастар маастары буламмын олох үрдээн киниттэн астына сылдьабын ити ол буорбутун эҥин барытын кини оҥорор. Туох баарын барытын киниэхэ оҥотторобун. Хатас олохтооҕо, кэлии киһитэ нуучча Ямов Александр Анатольевич диэн. Ону кини оҥороруттан сүрдээх качестволаахтык оҥорор, сүрдээх маастар үчүгэй. Бу миэхэ тугу көрөргүт барытын кини оҥорор. Ону инникитин да кыралаан киниэхэ бэйэм кэккэһэмэй былааннаахпын, тугу эмит баҕар оҥотторуом, өссө диэммин аха. Олус элбэх дьэ оҥоһуктары оҥорбут эбит ону көрөөччүлэрбит дьэ билигин бэйэҕит лахарахатынан көрүөххүт турдаҕа дьэ. Ото бу диэки көрөр эбит буоллахха бу хибэкки бу кашполара үүнэр бартын кини оҥорор буоллаҕа дии. Бу тугу барыта Александр Анатольевич оҥорор миэхэ. Олох иэйиитэ киирдэҕинэ эн баҕарбыт баҕаҕын бартын толорор. Баҕарбыт баҕабын. Миэхэ оҥорорун сөбүлүүр. Бэйэм былаанын хайда туохха баҕарарбын барытын киниэхэ кэпсиибин. Ону өссө кини эбэн хайаан тупсаран даҕаны оҥорор. Аха, сүрдээх үчүгэй. Бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик өйдөһөбүт. Оннук Аха. Бу барытын кини оҥорор. Аха. Сибэккилэргит барыта бу рассада буллаачы бэйэҕит. Сибэккилэри бэйэм рассадалаан. Аха. Чэ мин үксүн петунияны олордобун, анютины глазки, флокс, ити каскаднайдары ыйыырбын өһөплүүбүн. Оннук улахан наһаа атын сибэккилэр суохтар, ыал аайы баар эбиккилэр. Елизавета Степановна, бу бу эмиэ үчүгэй баай идея баар эбит. Баһаалыс маны көрдөрүөҥ эрэ. Маны көрүҥ эрэ дьэ. Бу таҥас курдар биле төһө даҕаны ардах хаар түстэҕинэ куттамакка ыйыгын олох курдан кэбиһэҕин. Онотон наар мин кырыһыбайа билибин. Онон туора гынан тупсаран оҕуттара хатыыбын аха дигирдик. Бу мия барты бэйэн идеям булар. Тонно кине эмиэ кине мастер киһи быһыта эмиэ бэйэтэ туохтаах. Маннык гыныаха, тэнник гыныаха диэн сүбэлээн амалаан биэрэр. Оннука. Аха. Сылаайла битэр хаҥаттан хаҥаны хакастыра буллаҕын дии. Бу баанньыкпыт. Маны баанньыкпытын Яков Егорович эмиэ бэйэтэ туппута. Бэйэтэ. Аха, онон биһиги манна үчүгэй баанньыктаахпыт. Бу баанньыгы миннин козырегун эмиэ ол Александр оҥорбута. Аха, манна наар тугу үүннэрэбин, лобелияны үүннэрэбит. Бу була флукс. Эмиэ бу стойкабын эмиэ Александр оҥорбута. Барытын кини оҥорор. Аргахтаахха бу Филипповтары кытары бииргэ үлэлээбиппит диэн аҕарды кэлбит. Эһигини көрөннөр наһаа үөрбүттэр, дьолломмуттар үһү. Опыт бөҕөтүн ылабыт диэбиттэр. Аһаа, ити курдук биһиги көрөөччүлэрбит аҕардыларгытын уонна баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын күүтэбит. Бу лавелиялар хибэкки рааһын дьэ билигин бу дьон олох буода курдук буолла. Дьон барыта билир олох. Наһаа кини кыргыыбай үчүгэй эбит. Уонна өргө диэри турар баһылар. Өргө диэри турар. Уонна хылаайы мин бу баанньыгы миннигэр үүннэрэбин лавелияны. Уонна бу козырекпун эмиэ ол Александр оҥорбут. Бу. Тикиттик киэргэтэ. Олус истиҥ. Бу барта эмиэ киэһэтин холбонуллар буллаҕа дии. Киэһэтин холбонуллар аха. Бу диэбит иннигэр Хас биирдии бу паниктан саҕыллаан, бу киирэр ааҥҥа тэрээһинигэр барта эмиэ бу кованнай. Ол ыскамыйкаҕа Дьаакыптыын элбэхтик олорон итиннэ кэпсэтэбит, көрөргө ханна олорон. Бу буоллаҕынан бабочка кашпону кыра уолун кэргэннэммитэ. Таатта Харбалаах кыыһын кэргэн ылбыта Анюта диэн. Ол иһин киниэхэ анаан бу маннык ол кимиэхэ оҥотторбутум Александрбар уонна Анютины глазки диэн сибэккини үүннэрэбин наар. Кыра кийииппэр аналлаах кашпо. Үчүгэй баҕайы. Уонна подсолнуҕу билэн олордор эбиккит. Подсолнуҕу билибит аха. Урут өссө элбэхтик үүннэрэр этибит. Ото бу диэки кэллэхпитинэ доҕоттор бу Елизавета Якобчан үөһэ өттүгэр инициаллара буквалардаах эн карета. Бу буоллаҕынан мин быйыл хеттон сааспын туолбутум. Дьаакып биһикки олорбуппут биэһэн сыла буолар. Золотой свадьба буолуохтаах. Ону бу хеттон сылбар уолаттарым, икки уолаттарым иккиэн оҥотторон, мин баҕабын биллэр оҥоттор, Александрга оҥотторон эмиэ подарок оҥорбуттара. Манна эмиэ киирэн олоруохха. Манна киирэн олороҕун. Этигиттик. Бу фонара диэн ааттаабыт кыһыл сибэккиилибиннэр. Аны этигиттик. Өссө төгүл ыйыталлар ити көрөөччүлэрбит. Маастар аатын ханна олороруй? Маастарбыт була хата солохтооҕо. Кэлии киһитэ нуучча. Хаха кэргэннээх, онон манна олорбуттара ырааппыт. Ямов Александр Анатольевич диэн. Ону киһи барыта билэр кинини. Элбэхтик үлэлиир. Оннука. Билигин ото сакааһа элбэҕэ буолуо, Сакааһа элбэх. өрөмүөн Ону киниэхэ кэмигэр. буоллаҕына кыһын сакаастаан оҥотторуохха сөп. Билигин наһаа элбэх үлэлээх буолар. Оччоҕо кини наһаа улахан мастерскойдаах. Ону онно заготовкатын иһин оҥорон кэбиһэр. Бэлэмниир. Аргыый наллаан биһиги дьэ оҕуруоппутугар үктэннибит. Оҕуруот үлэтэ бу Яков Егорович үксэ эн илиигиттэн тахсар эбит дии. Рассадатыттан саҕалаан бартын эмиэ бэйэн ыһаҕын дэтэ. Бэйэбит оҥоробут. Рассадатын иһин барытын бэйэбит. Ону биһиэнэчэ мин экспериментатор ботахпын. Онон сөбүлээбит оттон суортарбын сылахсын дииллэр. Подсолнугу ханнык суорду олордоргутун хөбүлүгүтэ диэбиттэр. Подсолнугу быйыл подругатта буолбут. Оттон суордун диэн хайаабаппыт бэйэ итинник ханныгы баҕарар ылан олордобут. Үчүгэй эбит. Уопсай түргэнник хитэрэбит. Бигари хойутаан рассадалаах. Бу кабачоктарбытын кытары дьүөрэлэһэн хаппыысталарбыт тураллар. Соседтарга үчүгэйдик соседтаһаллар диэн этин буолар. Хаппыыстабыт дьэ. Хаппыыстабыт буоллаҕынан среднеспелая олордобут биһиги наар. Били эрдэ иһиэрбит. Уже это качаннанан улахан. Кабачок элбэх аһы берер. Кабачок уйура үчүгэй. Тугунан хатаҕытый? Оҕурук. Туох Карабяк били сибиэһэй ахсааҕын ол көөнньөрөн онон ону булкуйан түссүбэлэр бааллар дии. Олору туһунан онон эбии хатабыт. Онно химикаты улаханнык туттубат. Химикаты саас эрдэ соҕус туттабыт азотное удобрениены. Онтон бу асыҥын тардар кэмигэр тохтотор. Эр киһи оттон ис сүрэҕиттэн оҥорбута барта табыллар диэбиккэ диэри оҕуруокка өссө уса эбиллэр буллаҕа диэбик. Холобура бу барта көрөр үүнээйилэргит, оҕуруоккут аһа барта бу Яков Егорович бэйэтэ олордубут үүнээйилэрэ. Бу моркуопкун эмиэ бартан ыам ыйыгар ыстаҕын дии. Остуоруйата кэпсэ. Иккиһин ысыппыт. Онон Ону ол диэбиккэ сиппит дии. Арыы хойутуура хойутуура. Тыы перестэрбит доҕоттор көрүн эрэ бу. Бу Дарина диэн эбит. Дарина диэн сорт. Үчүгэй сорт. Тонна хабахсан олордо. Тонна синне Звезда Востока диэн баар буолуохтаах. Уонна Кимер Клуб диэн эмиэ баар эт. Пиэрэһи Олох көрүтэ-истиитэ олох оһуобай быһыла биир да сыысата суох туора отомаһа суох күн аайы тахсаҥҥын дьэ маны кытары көрөстөр. Сыыһатын оҕолор ыйын көмөлөһөллөр. Ото бу диэки уҥа диэки баһаалыста кэлиэҕиҥ эрэ көрүөҕүм. Бу помидордарбыт. Көрүн эрэ доҕоттор бу кырдьык даҕаны олох мин сүрэхпинээҕэр олох улахан кырдьык оҕус киэнигэр тиийэн эрэр эбит. Өссө улаатар буллаҕа дии бу. Элбэҕи хомуйдубут дии дьаакыбантан. Ото билигин оһотору кэминэн бу тускулбут билгэлээбитинэн бу нэдиэлэҕэ тымныйар дииллэр дии. Ону дьэ хайдах бэлэмнэнэҕитий хайдах? Ото биһиги улахан улааппыттара барыта хомуйан ылбыппыт элбэх. Билигин эмиэ хайыахпыт. Сабаҕыт дии. Бу холоро биэрэстэрэ барта хабылла. Доҕоттор бу манын ыллыбыт таһынан хабан биһэбит. Салгыы дьэ бу икки өттүбүтүгэр биһиэхэ теплицалар бааллар эбит. Баһаалыста көрүөҕүҥ. Уу, помидордарбыт наһаа үчүгэй олох. Киинэҕэ курдук кытары. Аха. Берлиока диэн аха сорт истибитим. Аха. Олохан биребеккэлэммити бэйэн олордубуккун олордор буллаҕын. Көрүн эрэ доҕоттор бу. Хайдах курдук. Аха. Олордорун, көрөрүн, истэрин. Оны эти туохтар. Перестер. Перестер Перес үчүгэй. Бу түбүтэр оҕурсуларбыт. Оҕурсуларбыт оттон бүтэн Ото аһын астаан биэрдэҕиз. Бу бөттөр китайскай сорт. Жаростойкий диэн этэ да, туора диэн этэ. Күнүгэр фүрбэлиэ курсуну устаҕын дии, Яков. Фүрбэлиэ курсуну устаҕын дии күнүгэр. Күнүгэр фүрбэччэлигэ тиэ устабыт. Помидор ханнык сорта диэн өссө төгүл ыйыталлар? Бычье сердце? Вердиока, бычье сердце. Уонна итиннэ Якут диэн баар уонна Белый налив. Бу таһырдьа Якут уонна Белый налив буолтура. Рассадатын холобура бу бычье сердцены хаһааҥҥыттан ыһан аҕалаабыккын? Март ортотун дикит. Наһаа да ыстаха били дьиэһигэр туохтуур, хырдыгын тиийбэт. Оннук буолаас. Онон арыы хойутуур. Аты перец сортун эмиэ ыйыталлар өссө биирдэ этиэххэ. Дарина диэн баар, Звезда Востока диэн баар, уонна өссө биир ким эрэ квадрат диэн баар, Экуб диэн баар. Экуб диэн, аха. Баһаам туохтаах эбит Помидор де көрүҥэ элбэх эбит. Помидор Якут диэн үчүгэй. Якут диэн. Уонна ити белый налив. холобура. Киноттон таһырдьа туохтаан улахан биһиги туохпутугар. Саха-саха курдук үүнэр тымныыны тулуйар. Тиибитигэр тымныыбытыгар тулуурда. Уонна били хоннохтооһунан иннээһинэ даҕаны кудургу. Онно бу ыраата барбакка оҕуруот аһын тутатына дьэ бу остуолга манна астыахха сөп. Араас салат көрүҥүн. Тохомунан бараммыт сууйа тараан киллэрэрбитигэр остуол эһэтэ наада. Шашлыктырбытыгар даҕаны. Бу баһаалыста мангалы мен көрдөрүөҕүҥ. Киһи холобура барта мен ардахтан араас бу туохтан хаххалыыр. Оннук. Наһаа үчүгэй. Киһи ыраата барбакка били бу диэки кэллэххэ эмиэ хачыал баар доҕоттор. Көрдөрүөҕүҥ эрэ. Наһаа үчүгэй дии. Эмиэ олорон көрөбүт. Олох бу киһи хыһынньанан ылала дьэ үлэлээтэҕинэ үлэтэ олох табыллар бөҕө буллаҕа. Уопсайынан сыанатын эмиэ аһаан тириһиргииллэр эбит. Төһө сыаналааҕый? Ол сыанатын эппэппин хөп. Бэһиги бэһэт мастера кытта хайдах договорись гынаргытынан төһө улаханна Материала иһин? Материала барытын бээтин кene. Бээтин кene. Краската, материала. Краската, материала бээтин кene. Оны хайдах бэҕит кэпсэтэн размерыттан деген сыаната. Кэмэттэн материал барарда тулуктаах. Үлэтин ыараханыттан. Ол. Сөп. Онон доҕоттор эһиги эмиэ бу курдук холобур ылаҥҥыт оҥостуоххутун сөп, тиэргэҥҥитигэр, бэйэҕит дойдулаах биир дойдулаахтаргыт эмиэ тимиринэн дьарыгырар дьон элбэхтэр буоллаҕа дии. Онон дьэ, пожалуйста. Сыаната наһаанны ыарахан уһуо. Бу куорат туохтарыгар тэҥнээтэ. Уонна качестволаах. Туох кыра Уонна тугу ыйыталлар? Бу оҕуруоккут баһаам эбит эбиттэр ууну хайдах көрө кутаҕытый төһө элбэхтик кутаҕыный? Водопровод. Күнүттэн дьылыттан көрө кутабыт. Уонна араас сүбэлэр бааллар. Ол сүбэлэр эмиэ туһанабыт. Куньаас кэмигэр үксүгэр күн ахсын кэриэтэ кутабыт. Кэриэтэ. Теплицаҕыт буорун төһө элбэхтик уларытаҕытый диэбиттэр уонна састааба хайдаҕый? Ол дьэ теплица буорун уларыппатахпыт иһин балай да буолла. Перегной кыратык диэбит. Били лахсаан куруоккалаахпыт онно. Бэйэбит эмиэ хаһаанаммытын онтон эбэбит. Отон сир боппуруоһу уопсайыгар бахатаска туох сэнтигэннэн кытаатан эрэр. Перегной бүппүт быһыылаах. Даже бу өрүс уҥуортан аҕаланнар атыылыыллар. Сөп. Салгыы биһи барабыт күндү доҕоттор. Бу беседка ты кыра наһаа үчүгэй бу аанньал олорор. Баалсы киириэҕиҥ. Эмиэ наһаа да элбэх сибэкки доҕоттор. Мин олох киһи хараҕынан, дууһатынан көрө-көрө сынньанар уонна астынар иһэр. Оттон киһи кырдьык манныкка биһиги эдэр көлүөнэттэн талаһыахтаах булахпыт. Холобура холобур ылабыт, оҥостобут. Дьэ бу беседканы ким идеята, ким толкуйай, хаһан тутуллубут беседканы кимнээх туппуттар? Бу Яков Егорович кыра уолан кытта айаалы кытта иккиэн бэйэлэрэ туппуттара. Та Яков Егорович бэйэтин тугунан идеята маннык оҥоһуллуохтаах диэн. Оттон бу мин маннык беседкаҕа баҕарабын диэтэхпин мин баҕабын барытын толоро сатыыр буоллаҕа дии. Ону бу маннык эмиэ олорон эрэ сынньанарбыт. Плетеный мебель доҕоттор. Сибэккигэр эмиэ көрүүтэ ситэ хара баһаан буллаҕа. Оны барытын чэ бэйэм көрөбүт сибэккилэр. Сөп. Киһи ханьана-ханьана халгыттан бу диэки. Аны сы муоста баар эбит. Дьэ бу муостаны туохтан бэйэн Эмиэ Лиза Степановна, бу туһунан кэпсээ эрэ. Ото бу муостаҕа буоллаҕынан, во-первых, манна хааһын инчэҕэй буолар хөп. Ити балаҕаммытыгар киирэбит оҥотторбут уонна муосталаҕа куруук бэйэм баҕарар этим. Ол ити Александрга эмиэ бурдук диэн заказтаан Александр оҥорбута. Отон Ньурбаҕа биһиги улааппыппыт, онно ааспыт онно Ньурбинка диэн үрэх баар, онно наһаа үчүгэй мас муоста, но биһиги эдэр оҕолор оҕо сылдьабытынан муостаҕа туран ону-маны мечтайдыыр, кэпсэтэр, эти тон муоста баҕа санаам этэ бу. Онтукайбын олоххо киллэрбиппиттэн бэйэм да астынабын. Оннука. Холобура киһи бу балаҕаҥҥа кииригэ диэн буолар Балаҕаҥҥа киириэһэ бу. Палисадникпытын Палисаднигы эмиэ көрдөрүөххэ сөп бириэмэлээхпит. Дьэ палисадникка барар кэмитигэр ыйыталлар өссө оҕуруоккутугар эмиэ дьон-сэргэ сөхпүт, махтайбыт уонна Яков Егорович моркуопка ригин төһө ууктаҕыный билигин бу атырдьах ыйыгар? Билигин узун икки күҥҥэ биирдэ даже үс күҥҥэ биирдэ кутар. Билигин биле Сиик көппөт. Сиик көппөт. Бу палисадникпыт эмиэ барта тимир хаххалаах уонна моонньоҕон эмиэ бар баһылаахта. Моонньоҕон бар, уохта бар. Курдук уонна буллаҕынан урут бастаан кэлэн баран манна биһим махал урдан кэспиппит. Онтукабыт билиҥҥэ да күүстэринэн үүнэн тахса тураллар. Ну үксүн бу барта моонньоҕон буолуохтаҕын кыра туохтара эмиэ олорбуппута. Киирээһиҥҥэ бу маннык бу. Киирээһинэ. Олбордаах. Аһыллар бу курдук. Киирэн көрүөххүн сөп эбит. Наһаа үчүгэй. Доҕоттор холобур ылыҥ, элбэххэ үөрэниҥ уонна кырдьык билигин оттон араас элбэх талахтардаах малинаны да үүннэрэллэр эбит олордоллор. Маныттан бу курдук эмиэ саба сабарга оттон олус табыгастаах ньыма буолар буллаҕа дии. Сөп. Биһи муостабытынан салгыттан балаҕаммыт кэккэ киирэбит. Бу балаҕаны хас сыллаахха тут Балаҕаны балаҕанан дьэ куруук эмиэ балаҕаннаныахпытын баарарык хас сыл уонтан тахса сыл буолла бу. Өр буолла. Ой, хата оһохпут буруолаабыт Бу курдук муостигынан киирэбит. Аны били маннык. Муостан өҥө биһиги балаҕаҥҥа киирэн эрэбит билин көрүөхпүт. Тыаһатан баран киирик. Чураачыгы тыаһатабыт, баҕа санаабытын этэбит, араастанабыт. Бу мас уурарбытыгар бу маннык эми Александрга оҥортук. Аан тириэһини. Сибэкки бөҕөтө. Дьэ манна киирдибит. Хай буруолаабыттын. Көрбөккө сылдьыппытын охтон буруолаабыттын. Үтүө күнүнэн тыы. Дьону баһаалыста саха ыалын сиэринэн балаҕан киирэн эһитини күндүлүөхпүтүн баҕарабыт алаадьыннаан, күөрчэҕинэн олору. Бу устуулларбын көрдөрүҥ эрэ. Аһаа, дьэрэ баһаалыста. Бу наһаа үчүгэй устууллар. Маны буоллаанан Тулагинаҕа олорор эдэр баайа оҕотторбутум. Аатын умнан кэстим. Быраатта бу балаҕан саҕана. Оҥотторбутум. Оҥотторбутум. Ону буоллаҕына. Качественный бөҕөй. Адьаха көр бу буоллаҕынан эр дьоннор уолаттарым олорор устуллара ат төбөлөөх. Ити буоллаҕынан бу кыргыттар, кыргыттар Хардаана аха силистээх силис мутугу дьуору тардар диэн темаҕа. Аха. Дьэ бу устуулларбыт. Ото бу ыскаабы көрүгэрэ бу буоллаҕына Ньурбаттан мин төрөппүттэрим ыскааптара. Мин уон саастаахпар биир киһи оҥорбута, оны аҕалбытым. Ол аата алтан сыл турар. Аха. Уонна ой, маамам тугун аҕалбытым самоварын Көлүөнэтэ көлүөнэҕэ бэриллэр буоллаҕа дии. Ситимэ. Итиннэ дьэ элбэх чайы. Бу камелёка да эмиэ наһаа үчүгэй дьэ. Бу бар ким Буоллаанан биллэрииннэн биир куорат киһитигэр олорторбут. Арыы хахалыы курдук буолбатах. Камин икки көмүлү кардын моһохту. Холобура биһи балаамытыгар балааны сүүрбэтигэр эҥин да буолар. Үчүгэйдик сүрдаахыбыт. Бу доҕоттор кыратык олорон ылыаххайын уонна бу туоҕу ыйыталлар эбит. Скамейканы туох мастан эбит олар бу? Ханнык скамейка? Маннааҕы мас. Ээ бу олоппостору ыйыталлар. Аха. Онно. Бу күөрчэх, пожалуйста, олорун угощайтесь, пожалуйста. Бу сиэммит буоллаҕынан кыра туохтан кэллэ, Харбалаахтан сир астаан кэллэ. Ол барыанньалара манна дьэдьэн барыанньата баар, хаптаҕас барыанньата баар. Аха. Уонна буоллаҕына бу манна күөрчэхтэ куттан иһиҥ баһаалыста тохтор. Олороҕут. Эһэм олорун. Якын көрөс кэл олор. Олордубут. Дьэр билин аҕыйах мүнүүтэнэн биһи биэрибит түмүктэниэ. Бу күөрчэхтээх. Күөрчэхтээх алаадьыта иһиэҥ, уонна кымыста иһиэҥ. Аха. Тутуу бар. Иппэтэ да. Дьэ курдук доҕоттор, биһиги бүгүн биэрибит күн ахсын ото бу час аҥара устата ыытыллар. Онон дьэ биһигини бүгүн оло биир тыынынан көрбүт, көрө олорор биһиги көрөөччүлэрбитигэр биллэн турар махтанабыт. Эйиэхэ саха маанылаах ытык ыалыгар оттон инникитин даҕаны кытаанах доруобуйаны, доруобуйаҕа тутан көнө үтүө буоллаҕына өссө даҕаны былааҥҥыт киэҥ эбит, элбэх эбит. Онон баҕа санааларгытын бартын толоро оҥоро тураргытыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Уонна түмүккэ дьэ тугу этиэтигири аҕыйах тыллары бу ыччаттарга, көрөөччүлэргэ. Түмүккэ мин бэйэм учуутал идэлээх буоларым быһыытынан эдэр ыччаттары, оҕолору, дьону эргэни үтүөҕэ кэрэҕэ угуйа туруохтарын баҕар биһигиттэн тугу эмит көрөн дуоһуйбут уонна холобур ылыахтар сөптөөх буоллаахытына махтанабын дьэ курдук. Уонна биэриибит түмүгэр биһиги дьэ бу оҕуруотка аналлаах кэлэр үүнэр дьылларга Яков Егорович эйиэхэ эмиэ олус табыгастаах наада буола дии саныыбын. Бичик кинигэ кыһата маннык олус үчүгэй садовод оҕуруотника диэн Якобка биэрэ. Аха, Яков Егоровичка биэрэбит, туттарабыт. Блокнот. Манна суруна сылдьар. Дьэ, хаһан олордоргун, хаһыс дьылларга олордоргун бартын иннэ ыйан суруйан биэрэҕин. Аха. Кыратык хиэбэккит да. Аха, амсайабыт хайаан даҕаны. Дьэ, доҕоттор. Бу дьэдьэн. Дьэдьэн. Аха, күөрчэҕэ кытта. Ити кыра уолбут дьэһир астаан кэлэн араас Араас бараньа. Бу сугун. Сугун, хаптаҕас баар ити. Уохта была бэйэбит оҕуруоппутуттар. Ити полиса туохпутуттар. Бу уохта бараньата. Бу Бу сугун. Аха. Бу моонньоҕон, бу уохта. Бу кабачок бараньата. Чэ, манан биэрибит оттон сотору кэминэн аҕыйах күнүнэн түмүктэнэр диэххэ сөп. Мин аһыы бардым. Онон дьэ көрөөччүлэрбэр мантан салгыы бэртээхэй сүргэни, өскөтүн эһиги биэрибитигэр кыттыаххытын барар пулахытына хайаапкаларгытын хайаан даҕаны биэрээриҥ.